nanglitum aphan ison keprekjek lapen kelang mesen kelong adim nangpalang aphansi neli nanglitum aphan nangpon bomlo non. Labangso akelang me lake ilitum kadokave ta chini. Alir acham ason thot kelang me ke pirthin ahok ta long athai ave lapen ining kangsam ahok ta long athai ave. Chini lason athak alir acham kelang mepik kelong adim nanglitum aphan nangponji si neli non ikbom rok pon bomlo. La arti kan rengai helo, ilitum pini kelangji alir acham lo ke. Achar pen kelangji aphan ke lahelo. Nanglitum aphan nangpaklangji adim lo lahelo. La Langhonjar alangsun lo labang ke, Langsibu aroi along si labangso langsun kedo. Langsibu aroi lake ilitum sihek pen mate joike pen kachiniji aphan abang ke Diphupi lapen Diphuso labangso aroi along si la. So, alangsun kami ke lo lapen labangso Langsibu along alangsun lo la Langhonjar. Langhonjar lo lahelo, penang pen nisan throksikep mate throknerkep labangso aphrang along Nihai Ronghang ason labangso adim nangkelo cheng ahut hala Langsibu along ban lapu achar pen lapu nat, ilitum theklong ho. Lapu achar pen nanglang pote labangso alangsun Honjar along le pekete atum theklong, lok plai po pekete nang. Lama si labangso alangsun aphan kami Langhonjar pusi amen pi. Langhonjar alangsun ilitum lang-ik sinang. Non ingdeng hini do, labang ingdeng isi lo, ingdeng isi ke lahelo, pura thak ingdeng isi dolang. Non ilitum pura thak ingdeng isi pai lang dam sinang, hadak ko-an langji ma, lapen koson ba labangso Langhonjar alangsun pai lang sinang dam sinang. Angkong ala bina. Lang mepik, lapen lang mepik, lapen lang mepik. Lahelo athak angdeng abang ke. Lang-ik pame non nanglitum ta. Athak angdeng abang lahelo. Angdeng isi lang ha hula. Kete ahonjar ason pati theklong hula pu pen itum than pu sakate. Hala pu parai non pen nanglang lo pulo tangte labangso alangsun aphan pekete ahonjar le, honjar along le pekete, pekelok te atum theklong. Nang lang lo, honjar alangsun lahelo. Alangsun lang mepik, mepik. Lapu na dukla. Inglong. Lapen ladak inglong lo kami kono to hormu kelong do ladak. Ladak inglong hormu kelong lo. Mirdan kaprek kaprek kelong do. Lapen kita mall ilitum lo kini dok dok. Rekan rinu ya kami kelong do. Lapen lapu langka ladak work ko dah ko kini dah ilitum Karbi athek ke kachirap lo lo. Rekan ilitum theklong. Lahelo. Lang-ik pame tha nanglitum ta. Ro neli ekdom nangpaklang pame ko. Lahelo. Alangsun lahelo. Labangso alangsun. Ko lapu na tangte arlo si. Lapu asai tang ko la tok. Nanglitum ko la tok ya. Labangso tok na tangte arlo kaya dilo. Lapen labangso alangsun. Ko do hala pura karmu itu kali. Labangso alangsun along kachethan, Karbi arat atum kachethan ke lahelo. Pining pen kan tharu tharu aphrang. Ko la Diphupi pen, ko alangsun along, labangso Rupi angsor helo kachethan. Rupi atum lang tek tek ko, lang pakai ko, anke labangso arti permission ta lengchot tik. Halabangso atum angsor lapu helo pusi pu neli dor ko nanglitum aphan nangpaklang ko. Labangso Rupi angsor nanglitum lang-ik tha. Hala. Lang chiklo, chiklo bok, jadi, la Rupi abu along hala dak lo, labangso airport. Lapu along la airport kedo pusi. Labangso lang check atum lapen lang atum tang monit atum. Labangso Langronjang Langsun lo. Labangso Langsun lake Parlongkam Diphu, Diphu Langsun lo, lahai lo kilometer 6 bak dolang. Lapen ningkreng ningsi ahut abangke bike mate two wheeler pen kevang avat thai do. Sitame parla ahut abangke two wheeler pen kave bike, two wheeler kave bike pen kevang ke avat thai ave. Ke mati bang nai. Parlongkam Diphu Langsun pen kilometer 6 pian akhei lo dolang labangso Langsun. Alangsun amen lake Langronjang lo, Langsibu aroi along si labangso alangsun lo. Lapen labangso Langsun along isi kemanghu ne doctor atum dari than kilai lo. Labangso Langsun along eson a-ok ningkan isi pen ithom labangso Langsun along bang bang. Labangso Langsun along bang a-ok ke lake musor kethan. Musor a-ok koson, koson, non ove kimi atum kethek longle lang. Sitame ove ban atum kethan lahelo. Labangso Langsun along ningkan isi pen ithom, labangso Langsun along bang bang musor achavari pu, labangso achavari pu angkut pulo la. Labangso Langsun arun pen tadi ham tom jahun, lapen angkut pen angkut lapen tom jahun. Nanglitum tame si le jongsi apor along si pulo labangso Langsun nanglang tha. Tang irang tang joi ke, lapen mesen, nanglitum irang, irang, irang tang joi ke. Apor nanglitum ta nanglang tang, yang ke apor nangtum ke to tang ke, on ya, mana pada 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 ko, lahelo, apor mesen labangso Langsun nanglang tang. Jirpo lapen jirpi atum, labangso Langsun kelang, lang mesen ma, lang mesen kelang pen nanglitum like, comment, lapen share nangji tha, lapen hashtag kaprek video kelang nangji tha. Video subscribe tha, channel subscribe tha. Lalu, ini nanglitum tha nangpaklang, aso tadi kan kami video nanglang, terus.